Di wa na Salone devastate so mɛni pipul dɛn layf, inkludin mi we de tɔk to yu tide. Wɛl, mi yon pasɔnal ɛnkawnta ɔ ɛkspiriɛns we a gɛt bɔt di wa na bɔt mi smɔl sista we a kɔl Bien. Mi ɛkspiriɛns wit di wa na bin a mɔb jɔstis we a nɔ ɛva si yet na mi layf. We di ribɛl dɛn tek ova, a bin de na di istan pat ɔf Fritɔŋ, Kissy, ɛn a bin lɔj to wan mi frɛn. A de na da os de we wi bin so ful wit fia dat bikɔs dɛn de kil ɛn kɔt pipul dɛn an dɛn. Ɛn a bin disayd fɔ wach ova di winda fɔ si wetin de apin. We a wach, a si dɛn de rep wan ɔf di ledi dɛn we bin de na di eria we wi ɔl bin de. I bin ɔnfɔtunet fɔ fɔl ɔn wan atak we apin na Ogu Lane na Brookfields, we di bɔmb, di fragmɛnt bin mit in fut, ɛn wi bin gɛt fɔ tek am go Connaught. Dɛn du di ɔpreshɔn, ɛn di ɔpreshɔn bin sɔksɛsful. Bɔt ɔp to tide, i nɔ de ebul fɔ waka stret. We i de waka, yu de rili no se yɛs, i gɛt prɔblɛm wit in fut. Sɔmbɔdi we dɛn bin tam as Junta kɔlaboretɔ. Dɛn go ayd am sɔmwɛ na New England Ville. We di tɛm rich fɔ mek dɛn yut dɛn kam ɔn di rampej, na in dɛn go fɔ go pul da man. Da man dɛn de ayd am ɔp di Celotex. Di yut dɛn go pul da man. Bay di tɛm we i kam dɔŋ, in fut dɔn brok. Dɛn drɛg am frɔm ɔp New England Ville, kam wit am rayt dɔŋ usay New England Ville, usay prizin de rayt naw. Na da jɔnkshɔn de, na de wi de, na in dɛn fɛn taya. Dɛn put am pan da man, dɛn layt da man. Da man de ala, "E, una nɔ kil mi, una nɔ kil mi, una nɔ kil mi." Te da man, dɛn layt, dɛn put pɛtrol pan am, i bɔn dɔŋ. There are so many tales fɔ se pan dis wa. If wi se wi de ɛksplen ɔl, wi nɔ go ebul ɛnd am. Bɔt a si tɛribul tin dɛn durin di wa.